Rumasa bangga majeng produk kopi luwak lokal sané sampun katrima ring internasional, sakadi kopi luwak kemasan saking Bangli. Kopiipun prasida ngedautin manah krama lokal saha krama dura negara. Santi pinaka pamikamkam saking Meluas Luwak Kopi. Anak istri Bali saking Bangli puniki maosang, ipun wantah petani saking Kabupatén Bangli saha setata rumasa bangga pinaka petani. Santi nglimbakang budidaya kopi luwak pinaka produk siap hidang antuk makudang-kudang kemasan. Kopi luwak kemasan lokal puniki kasenengin taler wisatawan dura negara. Tiosan punika produk lokal Bangli puniki sampun kantos ring dura negara. Ring makudang-kudang galah sané sampun lintang, ipun taler nyarengin pameran ring Nusa Dua. Pameran di Nusa Dua dengan Inacraft internasionalnya, kami sangat bangga di sana karena kami sangat direspon oleh pengunjung dan oleh audien yang lain. Kenapa demikian? Karena kopi luwak memang unik. Unik dari produksinya, unik dari prosesnya, dan unik dalam memasarkannya karena levelnya sangat berbeda dan kami berharap pemerintah juga membantu kami dalam hal itu. Kopi produksi asli Bangli puniki kasanggra becik olih krama lokal wiadin wisatawan, napi malih taler kantos kaekspor ring kudang-kudang panegara.